jehˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ, jo a tuˬ ve maˇ heˆ, huˉ a tuˬ ve maˇ heˆ, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ nyi ma awˬ suhˉ a shiˍ hteˇ hk'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ deh leh awˬ g'uˇ suhˍ maꞈ bawˆ cawˇ bawˆ, kanˉ te cawˇ te, ti caˇ cawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ ve ha pa hpehꞈ ve k'oˆ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ 15. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hpu chi htaꞈ teh leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-o k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e March ha pa, ha pa shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, March ha pa, March k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'aˬ lo tawˆ la ve awˬ lawn, a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw hui yehˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e Matthias tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Matthias tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi awˬ hk'e, Roˉmaꞈ chaw hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve neˇ g'uiˬsha ma htaꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, Matthias k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi aꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Mars, MARS, Mars tehꞈ k'awꞈ k'oˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ hui neˇ oˉ k'oˍ pui ve g'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve g'uiˬsha le k'oˆ k'o, maꞈ bawˆ kuiˬ lo bon naꞈ laˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ kuiˬ lo bon naꞈ laˇ ve neˇ g'uiˬsha tehꞈ chi hk'e te yonˍ leh oˉ k'oˍ pui ve. Hk'e te leh Mars chi htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ te te leh March, MARCH hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ cawˆ liꞈ mehˇ cawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn lehˬ, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui March ha pa, March ha pa k'oˆ chehˇ ve March k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, Roˉmaꞈ chaw hui ve neˇ g'uiˬsha ma ve awˬ meh aꞈ caˉ yaꞈ la ve, tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, jehˇ a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. March k'oˆ ve chi awˬ hk'e jehˇ a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw hui ve mvuhˇ kaˆ ha pa chi awˬ December, January, February, chi shehˆ ha pa chi awˬ Roˉmaꞈ chaw hui ve mvuhˇ kaˆ ha pa, ဆောင်းရာသီ k'oˆ ve le. ဆောင်းရာသီ mvuhˇ kaˆ ha pa hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Roˉmaꞈ chaw hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve mvuhˇ kaˆ ha pa chi awˬ hk'e le, kaˆ jaˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Kaˆ ve chi awˬ hk'e taw kaˆ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ awˬ diˬ hpehꞈ peu-eˬ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ a ngeu diˬ tiˉ k'a leh awˬ diˬ tiˉ hpehꞈ peu-eˬ ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo kaꞈ a ngeu tiˉ hpehꞈ peu-eˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, a ngeu diˬ iˉ kaˆ diˬ tiˉ hpehꞈ peu-eˬ ve le. Yeˬ hkehˇ naˉ ne le. Htaiˇ hkawˇ k'o naˉ hkehˆ, yeˬ hkehˇ tiˉ hpehꞈ peu-eˬ ve. Chi pa taw, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ha pa chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve, maꞈ bawˆ chehˇ kaꞈ ha pa chi gaˬ-o g'a jehˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, miˬguiˬ mehˆ maˇ g'a, yaꞈ nyi chi keu mehˆ teˇ hkui awˬ diˬ hpehꞈ peu-eˬ ve le. Iˉ kaˆ kaꞈ awˬ diˬ hpehꞈ peu-eˬ ve, a ngeu diˬ hpehꞈ peu-eˬ ve, meuˬ caˇ maˇ g'a, ti caˇ maˇ g'a. Chi pa taw mvuhˇ kaˆ shehˆ ha pa chi awˬ g'a jehˇ ve le. Chi teˇ maˬ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, mvuhˇ kaˆ ha pa peuˬ leh, ha pa shehˆ maˬ teˇ maˬ March ha pa taˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi kaꞈ awˬ g'euˆ ba la leh, mvuhˇ kaꞈ lehˬ la leh, mvuhˇ cha g'euˆ aꞈ ba pa taw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve a ngeu diˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ hpehꞈ leh yoˬ yaꞈ la ve, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a ngeu teˇ hpaˍ kuiˬ k'ai leh iˉ kaˆ lawˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a ngeu diˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hoˆ tcuhˉ ve awˬ diˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ cha g'euˆ aꞈ pa taw k'awꞈ lehˬ la leh yaꞈ k'aw te toˇ gaˬ ve. Chi pa taw, March ha pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaˆ ha pa htaˇ g'a jehˇ baˬ ve, maꞈ bawˆ ve jehˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve, kanˉ te maˇ g'a ve jehˇ ve chi teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ lehˬ maꞈ bawˆ, maꞈ k'awꞈ taˍ bawˆ ve mehˍ le. Maꞈ bawˆ ve g'a gaˬ-oˬ, mvuhˇ lehˬ la k'oˆ leh maꞈ taˍ bawˆ ve, kanˉ k'awꞈ taˍ te ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'awꞈ taˍ te ve. Chi pa taw March ha pa k'oˆ chi awˬ jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ, maꞈ bawˆ cawˇ k'o bawˆ, ti caˇ cawˇ k'o hk'a ti caˇ, kanˉ te cawˇ k'o haˆ haˆ te k'oˆ ve, March ha pa k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ choˬ kaˬ lo chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ha pa htaˇ, suhˆ cehˬ maˬ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpaꞈ piˇ-a ve, awˬ hpaꞈ piˇ-a ve awˬ tcuhˉ kaˍ leh awˬ caˍ awˬ suhˉ k'awꞈ caˍ ve awˬ ha pa hpehꞈ ve. March ha pa k'o nawˬ chi beuꞈ nyi a nyi, raˍbaˍ hko nyi a nyi leh, suhˆ cehˬ nyi a nyi, hko nyi a nyi leh, maꞈ cawˇ shiˍ awˬ veˆ veˆ ve awˬ caˍ caˍ ve, raˍbaˍ awˬ caˍ caˍ ve nawˉ-ehˍ hpehꞈ poˬ le. K'oˆ a ve mvuhˇ kaˆ awˬ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ piˍ k'ai ve, teˇ hkui mvuhˇ lehˬ la leh March ha pa gaˬ teˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ caˍ caˍ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Raˍbaˍ hkoˇ cawˬ paˍ ha lehˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, hpaꞈ naw teˇ hpaˍ hpaꞈ caˍ hpaꞈ caˍ caˍ leh hpaꞈ naw ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Awˬ lawn chi hk'awꞈ lehˬ hk'a ceuˇ g'a tuˬ naˉ awˬ caˍ ceh nyi a kaꞈ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve a, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ aꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ, hpaꞈ naw caˍ awˬ caˍ caˍ ve k'oˆ chi, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ g'aˇ hteꞈ hpaꞈ htaˇ, awˬ caˍ g'aˇ hteꞈ caˍ htaˇ, awˬ viˉ viˆ g'a ve, awˬ viˉ g'aˇ hteꞈ viˆ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ g'a ve, iˉ shiˍ cehˬ k'o le. Raˍbaˍ cehˬ k'o awˬ hpaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'o awˬ tcuhˉ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve, chi pa taw g'uˇ suhˍ po g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve k'o le. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ yaˇ chi awˬ hk'e taˇ hkuiˇ zuhˬ jaˇ le. Naˆ hoꞈ ve zuhˬ jaˇ. Naˆ hoꞈ ve zuhˬ jaˇ, zuhꞈ maˇ tawˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui maˇ chi a pa mvuhˇ guˇ ve loꞈ la teˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ, naˆ hoꞈ ve taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ ngeh la leh, leˬ mvuhˇ lehˬ ve awˬ yanˇ taˇ vaˇ htaˇ zuhˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ loꞈ la chehˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ i k'ai leh, awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ maˇ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve k'oˆ ve chi daꞈ ve le. Naˆ hoꞈ ve i k'ai ve k'oˆ ve chi daꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo maˇ la ve k'oˆ ve chi daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ teh taˉ leh le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ nyi ma taꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hk'aw lo beuˉ loꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ ha pa k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ le, March ha pa k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ a ciˉ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jehˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ, jo a tuˬ ve maˇ heˆ, huˉ a tuˬ ve maˇ heˆ, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ nyi ma awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ deh leh awˬ g'uˇ suhˍ maꞈ bawˆ cawˇ bawˆ kanˉ te cawˇ te ti caˇ cawˇ awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ ve ha pa hpehꞈ ve k'o, ngaˬ lawn chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ mvuhˇ kaˆ htaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ, hk'awꞈ caˇ ha caˇ peuˬ k'o mvuhˇ lehˬ la ve teˇ htaˇ muiˬ ti vaˇ ti lo loꞈ leh kanˉ te yaˇ gawˬ mehˍ k'oˆ ve le laˇ. Lehˬ hk'awꞈ caˇ htaˇ mawˬ aˉ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ lehˬ la k'o March ha pa mvuhˇ guˇ pa k'o hkehˇ ca ve le, hkehˇ ca pawehˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve, kanˉ te ve awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e yawˇ ve March ha pa ve tcuhˉ kuiˬ tawˇ hk'e te leh, a sheh teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-o k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ teh leh, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-o le. March ha pa hawˍ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-o le, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-o k'oˆ gaˇ ve. March ha pa k'oˆ chi jehˇ tuˬ ve ha pa maˇ heˆ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-o. Awˬ lawn teˇ maˬ le, awˬ piˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, awˬ piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ g'uˇ suhˍ lo juˇ k'ai-o k'oˆ ve, naˍ baˆ ehˉ awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ miˬ hk'aw 430 hk'awꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te chehˇ ve, yawˇ hui awˬ pon 430 hk'awꞈ chi awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ chi teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve tcuhˉ kuiˬ le. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 430 hk'awꞈ Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ shu ceˬ g'a te chehˇ ve a, teˇ nyi teˇ nyi kanˉ g'a te ve, teˇ nyi teˇ nyi shu ceˬ g'a te ve, kanˉ te ve hk'e le awˬ hpfuhˇ a maˇ g'a te ve hk'e le maˇ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ, kanˉ awˬ g'a te jaˇ shu ceˬ tiˉ g'a te ve lehˬ, a shu miˇ yaˇ awˬ pon k'o teꞈ chiˉ te tuˬ a hkaw a maˇ cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htaꞈ maˍ leh mvuhˇ yawˇ hui ve 430 hk'awꞈ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon mvuhˇ kaˆ yaˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. G'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a naˬ g'a gawˬ ve, shu fawˉ shu mehˍ g'a hkanˍ ve, shu nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve, chi ve yawˇ hui awˬ pon mvuhˇ kaˆ yaˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ 430 hk'awꞈ te leh co co taiˍ taiˍ shu ceˬ shu hpfuhˆ ceh tiˉ g'a te chehˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ a ve, gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ leh awˬ diˬ hpehꞈ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ shaˉ hti piˇ a leh awˬ hk'e lehˬ, awˬ g'uiˬ hpehꞈ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ hk'aw lo 430 hk'awꞈ g'a te chehˇ ve shu ceˬ shu hpfuhˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ tawˆ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw lehˬ, yawˇ hui ve haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ awˬ g'uiˬ hk'a peu-eˬ kuiˬ k'ai peuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ miˬ lo g'a gaˬ ve k'oˆ ve, chi awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ lo te leh tawˆ la leh awˬ g'uˇ suhˍ lo juˇ k'ai ve, awˬ lawn aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ceˬ shu hpfuhˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, yawˇ hui awˉ lawˉ peu g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la gaˬ-oˬ naˉ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇ kaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la gaˬ leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a hpuˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ. Awˇ ha shehˆ chi k'awꞈ shu ceˬ shu hpfuhˇ te chehˇ ve hk'aw tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e chehˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ lonˉ teˇ maˬ htoꞈ ma le. G'uˇ suhˍ lo yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ cawˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lonˉ teˇ maˬ tawˍ taˍ laˇ ve htaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Oˇ kaˬ lo gaˬ k'ai maˇ gaˬ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ iˉ mvuhˇ lawˬ, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ paˍ tuˬ, dawˆ pehˍ tuˬ g'aꞈ la chehˇ ve, g'uˇ suhˍ lo kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo kaꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, k'oꞈ-e k'o suh tuˬ tiˉ cawˬ ve, caˇ paˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ce, kawˆ jaˇ. Kawˆ ve awˬ pa taw Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ yaꞈ daꞈ ve, Eˇjiˇtuꞈ miˬ lo tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ suh tuˬ awˬ pon kuˬ laˬ ve laˇ nawˬ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ, g'aˇ hteꞈ caꞈ, yaꞈ g'aˇ hteꞈ deˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma gaˬ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e gaˬ la le. Moˉseˍ-oˬ, a sheh ve tawˇ hkawˇ g'aw ve le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve le. Kuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ geh tiˉ bon lawˬ chehˇ ve le k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ geh tiˉ bon lawˬ chehˇ ve le. Nawˬ bon lawˬ chehˇ ngaˬ kaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha. Nawˬ bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ kaˇ-oˬ. Nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo tu k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ a, bon tiˉ taˇ lawˬ chehˇ. Nawˬ bon lawˬ hkawˇ ngaˬ kaˇ-oˬ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ haˆ k'ai loˬ. Chi hk'e ve k'o tawˇ hkawˇ gaˬ la ve le. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ chi yoˬ le. Ngaˬ tiˉ kuˬ chehˇ ve k'oˆ chi awˬ bon lawˬ chehˇ ve k'o, bon lawˬ ve teˇ taˇ te chehˇ. Nawˬ bon lawˬ hkawˇ ngaˬ kaˇ-oˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkui piˍ ciˍ leh nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo haˆ hpaˍ k'ai loˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve tawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ haˆ k'ai-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve a le, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ huˉ chehˇ k'oˆ ve, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve taˇ te. Kawˆ chehˇ leh hpoˆ chehˇ ve tiˉ taˇ te. Kawˆ ve awˬ pa taw hawˬ chehˇ ve tiˉ taˇ te. Kawˆ ve awˬ pa taw venˇbaˆ taˍ daꞈ ve tiˉ taˇ te. Awˬ g'uˇ suhˍ haˆ k'ai-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ haˆ k'ai-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ haˆ k'ai-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi maˇ chi ha pa k'oˆ ve kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e tuˬ ve ha pa maˇ heˆ. Huˉ a tuˬ ve ha pa maˇ heˆ. Mvuhˇ lehˬ leh awˬ pa taw, kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, maꞈ bawˆ cawˇ k'o bawˆ loˬ k'oˆ ve, ti caˇ cawˇ k'o ti caˇ loˬ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi maˇ chi ha pa tcuhˉ kuiˬ hk'a hawˬ haweh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Moˉseˍ a cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, kawˆ chehˇ tiˉ taˇ te, hawˬ chehˇ tiˉ taˇ te, huˉ chehˇ tiˉ taˇ te, awˬ g'uˇ suhˍ haˆ k'ai loˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ lo teh taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo haˆ k'ai loˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ lehˬ laˇ-oˬ le. Mvuhˇ kaˇ yaˇ ponˬ leh mvuhˇ lehˬ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ lehˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ tcuhˉ kuiˬ awˬ htoꞈ le, kanˉ te ve ha pa kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tu la nawˇ la leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ teh taˉ loˬ. Kawˆ jaˇ, awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Ngaˬ hui g'a taˆ chehˇ ve hk'aw peu lonˉ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, awˬ lonˉ ma yehˬ lonˉ a nyi nyiˇ htaiˍ hkawehˇ k'ai maˇ gaˬ la yoˬ. Awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ kawˆ jaˇ, chi nyi k'aꞈ maˇ haˆ la yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Maˇ chi ha pa k'oˆ chi a, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ aꞈ mawˬ leh hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e tuˬ ve ha pa maˇ heˆ. Kawˆ leh awˬ hk'e jawˬ huˉ a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Jawˬ k'ai tuˬ ve ha pa maˇ heˆ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ juˇ k'ai. Chi tiˉ yoˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Maˇ chi ha pa ngaˬ hui awˬ yanˇ hiˉ yuˬ leh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ peuˬ peuˬ htaˇ kaꞈ g'a, maˇ hpehꞈ hpehꞈ htaˇ kaꞈ g'a te tuˬ ve, g'a juˇ k'ai tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'a kaˇ chehˇ le hk'awꞈ suhˉ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ kaˉ awˬ pon a ciˉ ca gaꞈ maˇ k'oˆ piˇ mehˍ le. A ciˉ gaꞈ mehˍ maˇ k'oˆ piˇ. Naˬ hkehˍ sho leh a ciˉ ca gaꞈ mehˍ maˇ lawˬ hkawˇ piˇ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ bon hkawˇ cuˇ leh awˬ yawˇ shiˍ chehˇ ve, awˬ yawˇ shiˍ chehˇ hk'e leh nyi ma, miˬ hkuiˉ daꞈ ve nyi ma, miˬ hkuiˉ daꞈ ve Awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeˬ yeˬ la ve, teˇ hk'awꞈ awˬ pon 124 shehˉ taˍ uiˍ yuˬ laˇ-oˬ ve, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve a shaꞈ k'oˆ ve chi, kawˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha k'oˆ la hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ hk'e le, ha pa chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve ha pa hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai. A sheh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e, yonˍ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai, g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ yonˍ yonˍ te leh k'ai tuˬ maˇ hpehꞈ le. Maˇ yonˍ yonˍ te leh yonˍ ve maˇ cawˬ cawˬ te leh k'ai maˇ hpehꞈ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ juˇ k'ai. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ juˇ k'ai. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ a sheh ve awˬ lawn aꞈ g'a caˉ k'oˆ k'ai tuˬ le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve Moˉseˍ aꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ juˇ k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ juˇ k'ai le k'oˆ ve, g'uˇ suhˍ k'oˆ ve nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ hk'aˬ hui uiˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ, uiˍ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ uiˍ lonˉ hk'aw juˇ k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, juˇ k'ai tuˬ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ te laˇ yoˬ. Nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ cuˬ kaꞈ maˇ tcuhˉ a laˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai-o. Yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ hpaw laˇ yoˬ. Cuˬ kaꞈ maˇ tcuhˉ laˇ. Iˉ kaˆ hk'oˆ k'ai tuˬ ve hui sha hpawˇ kaꞈ, hui caˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ yoˬ. Hui ciˇ k'ai tuˬ haw loꞈ kaꞈ yawˇ maˇ pehꞈ laˇ. Hk'e hk'aˬ hk'e te k'ai-o. Nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ suh zuhˬ le k'oˆ k'o, 13 laˆ, 9 laˆ te 13 laˆ zuhˬ ve, chi suh suh ve awˬ hk'oˆ lo k'ai-o k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te k'ai-o. Ciˇ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ pehꞈ laˇ yoˬ. Cuˬ kaꞈ maˇ tcuhˉ laˇ. Yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ te laˇ. Hk'aˬ hk'e te k'ai-o. Dawˇ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'ai-o. Awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve aꞈ cuˇ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Ca pa taw G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ kaˇ-oˬ mehˍ. Bon lawˬ ve tiˉ taˇ te chehˇ. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ kaˇ-oˬ. Chi teˇ hkui yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw hkui sheh naˆ keu, hkui sheh naˆ keu-a leh g'uˇ suhˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai loˬ. Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hkui sheh naˆ keu-a ve teˇ hkui, iˉ kaˆ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkui sheh maˇ naˆ keu ceh ceh yaꞈ k'aw maˇ tawˆ la. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ loꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw shaˍ juˇ k'ai k'o shaˍ yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkui sheh naˆ keu-a ve teˇ hkui, iˉ kaˆ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ la leh yaꞈ k'aw hpehꞈ la leh juˇ k'ai ve, awˬ leh meuˇ poˬ k'ai ve. Hk'e k'o a sheh k'oˆ ve le, iˉ kaˆ chi awˬ hk'e nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aˬ feu vuiˇ le k'o, 9 laˆ te 13 laˆ zuhˬ ve. Hk'e k'o yawˇ juˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chi yaꞈ k'aw hk'aˬ ma k'ehˬ la le k'oˆ k'o, 2 laˆ k'ehˬ la ve ce, 2 laˆ. 2 laˆ. Chi k'ehˉ k'o ca juˇ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 20 shehˉ, 20 shehˉ hpaˍ k'ai oˇ ve aꞈ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ ve teˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hkawꞈ shehˉ g'a cawˬ ve. A shaꞈ 30 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ chaw tehꞈ shawˍ ve k'o, yawˇ hui a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve hawˉ hk'aˆ teˇ hkawꞈ shehˉ g'a. A shaꞈ maˇ biˇ sheˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ leh yaˇ miˇ ma 14 shehˉ g'a paw hk'a peu-eˬ 20 shehˉ. 20 shehˉ g'a toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, bon yehˬ chi hk'e chi k'ehˬ ve ca k'ai maˇ g'a le. 2 laˆ k'ehˬ htaˇ juˇ k'ai g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ve laˇ tsuhˇ awˬ hk'aw lo hkui sheh chi keu ve teˇ htaˇ, 2 laˆ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw lonˉ tawˆ la ve. Chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve aˉ cheꞈ piˉ laˬ iˉ mvuhˇ kaꞈ la oˇ hk'a biˇ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ sheh k'ai ve g'a hpaˍ k'ai ve. 2 laˆ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw 10 laˆ, 13 laˆ k'ehˬ ve vuiˇ ve yaꞈ k'aw a yawˇ hk'a sheh sheh hpaˍ k'ai g'a ve. G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˇ te laˇ, hui sha hpawˇ maˇ piˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma g'a te k'ai le. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkui sheh taˍ juˇ keu-a naˆ keu-a htaˇ, yaꞈ k'aw hpehꞈ la leh juˇ k'ai g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ taˍ te ve hk'aˬ teˇ hk'awꞈ htaˇ taˍ ve le. A shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ kanˉ taˍ te ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw k'o 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ chaw tehꞈ shawˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ kaꞈ a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ kanˉ taˍ te ve shehˆ hk'awꞈ ceh teˇ g'aˇ te-a ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw 30 k'oˆ a tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi bon tuˇ taˆ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. 30 hk'awꞈ k'oˆ chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai ve, juˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, 20 hk'awꞈ hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi le le, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˍ laˇ ve hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve budget lonˉ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Hehꞈ hpu htiˆ, hehꞈ hpu diˬ, hehꞈ hpu kawˆ shi kawˆ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve teꞈ le, teꞈ k'oˆ leh taˍ g'uˬ piˇ laˇ ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ maꞈ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ, nyiˇ hk'aˇ peuˬ nyiˇ hk'aˇ maꞈ teꞈ, hehꞈ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ teꞈ, kanˉ awˬ piˇ laˇ ve le. Hpu shi awˬ maˇ piˇ la, awˬ diˬ awˬ maˇ peuˬ la hpu diˬ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ k'o hk'awꞈ nawˉ htoꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ, uiˍ jaˇ, haˍ jaˇ, kawˆ jaˇ. Yonˍ ve maˇ cawˬ ve chaw g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve aꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ mawˬ k'o hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e kaꞈ nawˬ hui g'a suh ve ceh mvuhˇ nyi caˇ paˍ laˬ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hkui sheh naˆ leh g'uˇ suhˍ k'ai. G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˇ piˇ laˇ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkui sheh naˆ keu a htaˇ, yaꞈ k'aw hpehꞈ la leh ponˬ k'ai ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyiˇ chi hk'awꞈ k'awꞈ g'a te tuˬ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, te maˇ g'a mehˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kanˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve cawˬ a kaꞈ kanˉ maˇ te k'o, suh ve hk'a shuˍ yoˬ. Yonˍ yonˍ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ Yeˍsuˆ yonˍ laˇ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ ve vaˬ k'oˆ ve le. Nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve neˇ maˇ g'a sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ ve k'oˆ ve le. Yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve tuˬ g'a oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ te k'o, suh ve yoˬ. Yonˍ leh kanˉ awˬ maˇ te. Yonˍ yonˍ ve ceˇ, htaiˍ hk'awꞈ g'a oˬ ve ceˇ, nawˬ hui awˬ maˇ g'a sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kanˉ te tuˬ gaˬ laˇ geh pawˆ hpaw e ve, yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ te k'o, suh ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ mvuhˇ hk'aw lo gaˬ la ve tawˇ hkawˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'e, 2026 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve a shaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le, yonˍ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ yeˬ chehˇ. Yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a yeˬ chehˇ piˇ. Yonˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'a dehꞈ cawˇ piˇ. Yonˍ hk'aˇ hk'a uiˍ piˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ ceh tiˉ juˇ k'ai peuˬ leh bawˆ k'ai. Juˇ k'ai ceh tiˉ maˇ lawˬ law mehˍ. G'a bawˆ k'ai ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ lo ceh k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ law. G'uˇ suhˍ lo k'ai k'oˆ ve awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ faˉ ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ. K'ai htaˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. G'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve chi yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. K'ai htaˇ, yonˍ ve hk'aw k'ai htaˇ yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve. Yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ htaˇ g'uˇ suhˍ lo g'a bawˆ daꞈ tuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo 430 hk'awꞈ shu ceˬ shu hpfuhˇ te ve htaꞈ sheh tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai-o, ngaˬ awˬ shinˉ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai k'oˆ ve chi, hk'a sha sha gaˬ tuˬ ve laˇ k'o, maˇ ca heˆ ve teˇ hk'a sha sha gaˬ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hk'a sha sha hpehꞈ la ve k'o teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ ve teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh maˇ chiˇ aꞈ leh te ve kanˉ teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a le. Chi pa taw g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai ve yoˬ. G'uˇ suhˍ jiˇ k'ai leh g'a chiˇ aꞈ ve, g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai leh g'a bawˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo pehˇ g'uiˬ tawˆ kuiˬ, nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ kuiˬ, paw sha ve mvuhˇmiˬ, miˬ hkuiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ chi hk'a sha sha gaˬ ve laˇ nawˬ dawˇ ve. Ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceh k'oˆ ve hk'a sha sha gaˬ ve laˇ. Chaw nyi Liꞈ hpu hk'aw peuˬ a ve maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve chaw caˇ paˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ cawˬ le k'o, naˍ baˬ teˇ Aˍmaˍlehˆ chaw g'a bawˆ daꞈ ve, naˍ baˬ nyiˇ Eˇdonˍ chaw g'a bawˆ daꞈ ve, naˍ baˬ shehˆ Aˍmawˇriˆ chaw g'a bawˆ daꞈ ve, naˍ baˬ awˇ Baˍshaˍ chaw g'a bawˆ daꞈ ve, naˍ baˬ ngaˇ Mawˇbaˆ chaw g'a bawˆ daꞈ ve, naˍ baˬ hkawꞈ Miˇdranˍ chaw g'a bawˆ daꞈ ve, chaw ceuˬ lonˉ hkawꞈ ceuˬ, jawˇmawˇ lonˉ hkawꞈ g'aˇ, chi ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo ceh mehˍ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo jawˇmawˇ lonˉ chi ma ma g'a bawˆ daꞈ ve, hk'aˬ ma suh le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, hk'aˬ ma tuˬ hehˉ le. Chi ma ma g'a bawˆ daꞈ ve, teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a bawˆ daꞈ k'ai ve peuˬ laˇ. Chaw ceuˬ lonˉ hkawꞈ ceuˬ bawˆ daꞈ leh peuˬ laˇ maˇ pui sheˍ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'a hkanˍ ve, hkanˍ peuˬ leh co pawˆ gaˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a sha sha g'a loꞈ e laˇ maˇ heˆ. Yeˍriˆhkawˇ venˇ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve Yeˍriˆhkawˇ venˇ, Yeˍriˆhkawˇ venˇ, Aˍiˆ venˇ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Bawˆ daꞈ ve venˇ hk'aˬ nyiˇ venˇ cawˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'ai g'uˇ suhˍ chehˇ ve venˇ tiˉ 31 venˇ cawˬ ve, 31 venˇ. Oˇ ve aꞈ teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ venˇ g'a bawˆ loꞈ e ve, nawˬ dawˇ a nyi. Yawˇ hui g'uˇ suhˍ kaꞈ chehˇ ve, peuˬ aˬ hk'aˬ ma hk'a dehꞈ chehˇ ve, laꞈ caˉ hk'a cawˬ taꞈ hk'a te chehˇ ve, laˇ venˇ hk'a te chehˇ ve, 31 venˇ g'a bawˆ ve k'o nawˬ nga hehˉ laˇ. Maˇ nga le. Chaw ceuˬ lonˉ hkawꞈ ceuˬ bawˆ g'aˇ leh, venˇ lonˉ 31 venˇ g'a k'awꞈ bawˆ daꞈ k'ai ve k'o chi, nawˬ dawˇ a nyi hk'aˬ ma suh hehˉ le. Oˇ, hk'aˬ ma suh hehˉ le. Yawˇ hui g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve venˇ k'o nawˬ chaw jaˆ hpehˇ ce ca nyi ve, po htoˇ chaw k'oˆ ve chaw lonˉ, ngaˬ hui k'o chaw ehˉ paˉ ce ehˉ hk'e, po htoˇ chaw lonˉ Chi pa taw chaw yaˇ 12 g'aˇ hpehꞈ k'ai ve, 10 g'aˇ k'o maˇ hpehꞈ taˍ maˇ g'a taˍ. Oˇ htawˇ chaw uiˍ jaˇ, po htawˇ shaˍ piꞈ teˇ k'o a chaw 200 g'aˇ taˆ g'a mawˬ meh. Chaw lonˉ maˇ hpehꞈ taˍ. Yawˇshuˆ leh Gaˍlehˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ hui lehˬ shu bawˆ pehˍ ceh tuˬ shu nyiˇ yeꞈ ceh ngaˬ hui piˇ g'awˆ hk'e. Chi hk'e te mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve, G'uiˬsha yonˍ leh bawˆ k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bawˆ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yonˍ ve hk'aw lo bawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'oˆ gaˬ ve maˇ heˆ laˇ. G'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai ceh tiˉ k'oˆ ve G'uiˬsha a, g'a bawˆ daꞈ tuˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ maˍ ve chaw bawˆ daꞈ tuˬ deˇ deˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ hk'aw gaˬ le, ka tiꞈ piˇ a ve pehˇ g'uiˬ leh nuˇ cuˉ tawˆ ve mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ roˆ nyi le gaˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e maˇ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e maˇ g'a suh le. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ ve a, yawˇ cheuˬ leh gaˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh gaˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh gaˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ laꞈ caˉ cawˬ leh gaˬ ve maˇ heˆ. Gaˬ ve chi hk'aˬ hk'e te gaˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, naˍ baˬ nyiˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiꞈ a leh, bawˆ daꞈ ve g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh bawˆ daꞈ k'ai ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ ca kuiˬ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ te leh hk'aˬ hk'e tcuh laˇ ve le G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ k'oˆ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ shu hpfuhˇ te chehˇ kuiˬ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo paw sha kuiˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ te leh, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tcuh chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ k'ai, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ mehˍ, mvuhˇ awˬ maˇ teꞈ hk'a hpu caˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ shu tcuh cawˬ mehˍ k'oˆ ve le cawˬ. Chi hk'e tiˉ beˆ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te bawˆ daꞈ g'aˇ tuˬ le. Ngaˬ hui a tuˉ k'o G'uiˬsha bawˆ daꞈ g'aˇ tuˬ ve laꞈ caˉ hkawꞈ maˍ piˇ laˇ ve, laꞈ caˉ hkawꞈ maˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Lehˬ co ha laꞈ caˉ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ laꞈ yonˍ ve k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve, yonˍ ve laꞈ caˉ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve, shu tcuhˍ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chi laꞈ caˉ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw kehˉ tcuhˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, laꞈ caˉ lonˉ hkawꞈ maˬ chi maˬ htaꞈ veuꞈ deh leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve mehˍ. Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ k'oꞈ e tcuh laˇ. Awˬ na lo hpawˇ kaꞈ maˇ taˆ e tcuh laˇ. Awˬ hawˉ hpawˇ lo kaꞈ maˇ yehˬ tcuh laˇ. Hk'aˬ hk'e le, g'uˇ suhˍ lo k'ai tiˉ k'oˆ ve le. G'uˇ suhˍ lo k'ai, g'uˇ suhˍ lo k'ai k'oˆ chi awˬ bawˆ daꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha maˇ hto laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ bawˆ leh g'aˇ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ ve tuˬ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ hkawꞈ maˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'a k'oˆ k'ai peuˬ ve maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ yuˬ cuˬ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chi G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Shu ceˬ shu hpfuhˇ te chehˇ ve awˇ ha shehˆ chi hk'awꞈ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ, G'uiˬsha tiˉ piˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ a ve ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh awˬ bon maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ lehˬ, dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ dawˇ nawˇ a k'oˆ leh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ, a lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ shu hpfuhˇ te ve shu jawꞈ hpehˇ laˇ ve dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ leh k'oꞈ e tuˬ sheˍ laˇ. K'oꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ aꞈ g'a hpanˍ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh ceh chehˇ gaˇ shaˍ k'oˆ ve chaw cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hawˉ, suh jawˇmawˇ ve hawˉ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ cuˇ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'oꞈ e chehˇ ve cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ngaˬ yonˍ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ kawˆ kuiˬ mawˬ gaˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpaw k'oꞈ e ve chi awˬ hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, oˇ Saˍtanˍ ve mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e ve chaw aꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ chi ha pa k'oˆ ve chaw, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ ve ha pa maˇ heˆ, jehˇ tuˬ ve ha pa maˇ heˆ, awˬ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ bawˆ k'ai beuˆ k'ai tuˬ ve ha pa hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve nyi ma luˬ tuˬ mawˬ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'oꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ bon taˇ hpfuhˇ nyi, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo taˇ k'oꞈ e, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai k'oˆ ve laˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawehˬ te G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve, k'ai ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'e kanˉ te tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ leh kanˉ maˇ te k'o lehˬ suh ve yoˬ. Moˉseˍ bon lawˬ ve, bon lawˬ ve tiˉ taˇ te chehˇ. G'uˇ suhˍ lo k'ai-o le. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ kaˇ-oˬ k'oˆ le, bon lawˬ ve tiˉ taˇ te chehˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ tiˉ kuˬ chehˇ le k'oˆ ve, taˇ kuˬ chehˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-o. Yonˍ ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ te k'o suh ve, chi pa taw yonˍ ve hk'e kanˉ te tuˬ, co ha hpawˇ lo gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ taˇ hpehꞈ chehˇ piˇ le. Co ha hpawˇ lo gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ te leh suh ve teꞈ chiˉ kanˉ te maˇ g'a ve Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ juˇ k'ai, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ k'ai, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chi ha pa k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, huˉ a tuˬ maˇ heˆ, jehˇ tuˬ maˇ heˆ, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Maˇ chi ha pa hk'a haweh te leh G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve hk'e le, g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ k'ai bawˆ k'ai k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ, ha pa chi teˇ maˬ hk'aw taˍ leh g'a te cawˇ ve kanˉ uiˍ i hk'a peu-eˬ htaꞈ kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ le. Dawˇ haˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve nyi ma veuꞈ deh leh, laꞈ caˉ veuꞈ deh leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi lehˬ, peuˬ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a naˇ ve teˇ g'aˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ.